¿Qué son las cubiertas de tractor? ¿Cómo? Cubiertas de tractor. ¿Qué es eso de cubierta de tractor? ¿Qué es eso? No sé. ¿Qué es eso? Cubierta de tractor. O sea, yo sé que son las cubiertas, que son las gigantes de los tractores. ¿Sabes lo que es un tractor? Sí. Como que sí. O sea, yo puedo pensar lo que es un tractor, pero no sé si estamos hablando No del se mismo refiere- tractor. Claro, no se refiere a eso. Es que yo tampoco lo estoy captando. Bueno. No sé, ¿a qué te referís?